Thai ngah hia guai. Halleluiah. Halleluiah. Daisi hang e le. I Pasian in ah lau kei in, nang tawh kong om khawm a, a dikna taklam khut tawh kong len hi hong ci Pasian minthanna vangliatna ukzawhna khempeuh tang ngiat ta hen. Tuni in ah, worship te ahi zongin, lasate ahi zongin ah, Bible study hong ti ahi, Nu Seu No ahi zongin ah, tuamtuam music center ahi zong, media te a kipan tuni pen Topa'n hong ompih sa ngiat ing ei. Amen. Worship te zong suakta sa ngiat ing, Topa lamdang in ah mailam hong zatsak ngiat ta hen. Tuni in Topa hoihna, Topa ompihna hangin ah eite hih ciang a tung hi hang. Halleluiah. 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 Topa in a kammal sungah lau kei in, ka tanu ka tapa nang tawh kong om khawm hi hong ci hi. Amen. Tuni in i lunghimawhna tam lai hia? A tam lai hia? I Pasian in lau kei in hong ci, nisim in i Pasian in lau kei in. Ka tanu ka tapa lau kei in, note tawh kei kong om khawm hi hong ci i Pasian ahi hi. Amen. Eite hong nusia lo i Pasian ahi hi. Amen. Eite hong ompih tawntung in ah i haksat hun ah hong huh pahpah ding i Pasian ahi hi. Amen. Tuni in tua i Pasian eite tawh hong om khawm ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. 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 Tuni in ah i Pasian nungta hi. Amen. I Pasian nungta hi, ute naute. Amen. I Pasian nungta takpi hi. I neu lai in tangthu bangin ah i theih bang hi lo hi. Ahi kha ta maw, ahi kei leh ahi kei ta maw, ahi kei a man takpi ahi ta maw, ahi kei leh a man kei kha ta maw, ahi kei leh i nute i upna man a ei a zui toto khawng ahi kha ta maw cin na lungkak hun a om kha hiam? Tuni in i Pasian nungta takpi hi. Amen. I Pasian om takpi hi. Ute naute, tuni na lung a kak khinkhian kha hiam aw? Tuni in ah i pasal in biakpiakna hong paipih man khawng a pai i hi kha hiam aw? I zi in biakinn pai ding hong cih man khawng a pai khawng i hi kha hiam aw? Ahi kei leh i nu i pa in hong sawl man khawng in ah biakinn a pai i hi kha hiam? Ahi kei leh siate in hong zon man khawng in ah pai i hi kha hiam? Ute naute, tuni in kisit pha ding hi hang. I Pasian nungta hi. Amen. I Pasian nungta takpi hi, ute naute. Den a i lasakna zawh hong gen in, amah pen i sap nak leh hong dawng ngiat i Pasian hi mawk hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah tuni tak i Pasian nungta ngiat hi. I Pasian nungta ngiat hi. Tuni takin ah i Pasian nungta ngiat hi cih pen gen phapha nuam ka hi hi. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian pen itna hi ngiat hi. Amen. Amen. I Pasian pen itna zong hi ngiat hi. Tuni in ah lamdang takin ah tu sung teng tu kal sungah, tuni tak hun ka neih tak ding ciangin ah ka ki-ap a, ka lungsim sungah bang suak hiam cih leh itna thu bekbek ngen dingin ah hong suak mawk hi. Tua ka kingaihsut tak ciangin ah ken itna nei zo maw cin ka kingaihsut a, ka neih zawh loh hun tam lua. Tua leh bang hang ken itna ngen mawk ding ka hi hiam cin ah ka ki-ap ahi zong Pasian in ah suaksa hi ding ven, Pasian in kulsa hi ding ven, a dang zong ngaihsun lo, Lai Siangtho mun ka sim leh itna thu mah hong pai veve hi. Amen. Tuni in ah eite in zong i kisap pen tua itna na na hi mawk hi. Halleluiah. Tuni i kisap i kitel hia? I kisap i kitel hia? Tulaitakin ah Lai Siangthote en lehang, Lai Siangtho sungah damna a ngen, khebai khat in ah damna ngen maw, bang ngen, mittaw khat in ngen maw, ahi kei leh ama kisap pen ngen lo in ah sumte ngen kha thei. Ahi zong ama kisap a telte in khebai khat in ah a dam nading sum hi lo a, khe hoihtak a pai theih nading ama kisap hi a. Amen. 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 Tua leh mittaw khat in a kisap sum hi lo a, ama ading mit a muh theih nadingin ah mit hoihna, mit khuamuhna kisam hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni takin ah i kisap bang cih i tel kul hi. Amen. Ute naute, tu sung teng maw, i Kawlgam khawng i ngaihsut tak ciangin ah zinlingna tawh kidim in ah ka ci zek mahmah in ah nitak ka lupkuan bangin ah phone en kha leng pen zan ihmu thei lo ka hih manin ah phone pen khat veivei ka en lo hang en lo in ah ka om cip hun tampi tak om hi. I khuahun luanziate en lehang a hoih lo vive, a hoih lo vive hi na. I leitung nate in, leitung thu le late in hong zo lua ahih manin khat veivei ciang tuate in hong linglawngsak thei hi. Tuate in hong lausak thei hi. Lau nading peuhmah om lo, i Pasian in nang tawh kong om khawm hi. Lau kei in ka tanu ka tapa, lau kei in. Tuni in nang tawh kong om khawm. Ka kammal tangtung ahih leh hong um semsem ing ci. Amen. Amen. Halleluiah. Khat veivei tak ciang i nuntakna sungah maw, pawlpi ahi zongin hih bataji cin hi maw, tam lua in ah Kei zong ka ngaihsun ngei a sang ka kah lai zong ka buaipih mahmah uh thu hi. I nuntakna sungah maw, hih i Pasian kammal, ei Khristian te in ah i upna tua, tua le mi pawlkhatte in ah, bang a, Buddhist te ci pak ni, ahi zongin ah Muslim te ahi zongin amaute upna hong gen le zong a man ding tawh kibang zel hi. Ute naute, hoih takin lungngaih huai ka sa hi. Khat veivei ciang mite in zong a biakna hong gen le hong man tawh kibang zel. Mite a zong i theihpih kul, ei a zong i theih kul hi. Tua ahih manin ah tuni in ah tuate khempeuh in khat veivei ciang amau biakna in zong Pasian kiang tun, ei biakna in zong Pasian kiang tun ci-in ah i ngaihsut hun om kha hi. Ute naute, pawl tam lua inteh, upna tam lua inteh, ahi zongin ah tua khempeuh Pasian kiang tung ngei lo, a man khat a om loh phamawh hi. Halleluiah. Tunin tua thu gen veve ding hi hang. A man khat a om loh phamawh hi. I vekpi in tung ngei lo ding hi hang. Tunin tua thu mah gen nuam ngaungau hi. A man khat om kei, Pasian kiangah tung ngei lo ding hi hang. Amau tawh a biakna, amau tawh a Pasian kiang ngen ahih manin ah ei tunna tung ding cih bang om thei lo. Tua kipawlna tampi tak, upna tampi tak om hi. Upna cih ciang Khristian te upna khat hi a. Tua khit ciangin ah hih i Buddhist te upna khat ci ni maw, ei i tel theih dingin ah. Tua ciang Muslim te upna, amau upna tawh Pasian, amaute zong Pasian kiangah tung ding vive in amaute a kingaihsun uh vive hi. Amaute nuam a sa ding vive, a kingaihsun vive hi. Ute naute, tua sung tawh a man pen khat mah om ding hi. I vek a tung ngai lo ding hi. Tua ahih man tua a man pen bang hiam cih thei kul hi. Halleluiah. Tua a man lopi khawng i biak khak ding zong a lauhuai na na hi hi. Tua ahih man a man pen zong kan ding, tel sitset ding, um sinsen ding, tua bek a thupi mahmah hi. Hun nunung sungah den in ah Nu Seu No in ah hong gen mah bangin ah Pasian um i cih leh i um ziau hi lo in ah, a um takpi, i theih takpi leh a thu i zuih kul hi ci. Tua in ah upna man taktak hi. Tua ahih man i nuntakna sungah a kisam mahmah thu hi mawk hi. Amah a zong tung inteh, ei a zong in tung inteh, tua ciangah i om leh lauhuai lua hi. Sa le sa vet lo, vol le vol vet lo a i om khak ding lauhuai lua hi. Tua ahih man thuman thutak a kici khat om ding hi cih pen i kan kul hi. Halleluiah. Tua ahih man tua na biak Pasian zong man takpi hiam, man takpi lo hiam, cin kan sinsen inla, tua ciang a man takpi leh um inla, tua khit ciang zuih pah sawm in. Amen. Amen. Tua ahih man tunin tua koi tengah om ding hiam cih thupi hi. I kisap bang hiam? Leitungah i kisap bang hiam? Mi tampi takte in ah, mi i biakpiakna tampi takte a lamdang dan kan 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 in hi lehang bang om hiam cih leh, thu um mite a sihsak leh a Pasian in thaman pia ding hi cih khawng tawh biakpiakna om hi zen ahi ve. Te naute, a lauhuai dan. Khristian mite a thah leh a Pasian in ah thaman pia ding hi cih khawng biakpiakna om hi zen ahi. Tua ahih ciangah tua sungah ute naute, tuhun takteh mipil misiamte in thu tampi tak om kan hi. A kipat cil a om Pasian den ah zong laksa hi hang. Leikhenna khempeuh a kipat cil a om. Johan sungah zong a kipat cil in thu om hi. Tua thu Pasian tawh om khawm hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih leh tua Pasian a cih kua hi ding hiam? Ute naute, tuate bang hi ding hiam cih i kan loh a phamawh hi mawk hi ve. Tua ahih ciangah tu laitak i nuntakna sungah i et tak ciangin ah ute naute, no bang ngaihsun? A taktak Pasian om cih pen kithei. Tua Pasian koi hi zaw ding hiam? Pasian om hi. A nungta Pasian khat om hi cih pen, thuman thutak khat zong om hi. Pasian pen om limlim hi cih pen tel. Ahi hang koi Pasian hi ding hiam? Kuate biak Pasian hi ding hiam? Nang biak Pasian maw? La hi kei leh midang dangte a biak Pasian maw? Tua pen i theih loh phamawh, i tel loh phamawh hi. Ute naute, i nuntakna sung khatvei kisit loh phamawh hi. Khatvei kisit loh phamawh hi. Na upna hih tengah a pai mawkmawk kisa kei. Na upna man takpi hiam? Ahi kei leh ka updan pen kei upna hiam? Ka nu ka pa upna a zuisuk ziau ka hi hiam? Ci-in a kong kisit in. Ute naute, tua ahih manin ah hih leitungah khuahun sia lua ta. Khuahun sia lua ta, itnate kiam ta hi lo. Tua leh leitungah bang ahi a kisam? Ute naute, a kisam khat na cimawh ciang e, a kisam khat mah om veve hi lo maw leh? Na nopsak ciang zong a kisam khat mah om veve hi lo maw leh? Tua leh ngam nuam pen ah na tun ciang zong nuam ei cin kua phawk lo i om thei tuan hi. I na zel hi, haksatna i tuak. Tua ciang na koh nading kua, Pasian mah a kisam na si. Ute naute, Kawlgam ah tu laitak i ngam i lei ah haksatna gentheihna thuak uh ei. Dipkuat patang naw thak uh ei, en leng zong i multe kim ei. Bang kisam? Pasian mah a huh ding kisam hi lo hiam? Tua khempeuh leitung van le lei a len Pasian khat om hi cih i tel kul hi. Ute naute, tua kua cih i theih kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua i theih tiltel kul hi. Tua in kua hiam? Tua pen thuman thutak hiam? A takpi mah hiam? Ka biak Pasian man takpi hiam? Nung taktak takpi hiam cih pen tuni-in ah kisit pha in. Na upna zong kisit pha in. Tuni-in ah tua Pasian kua hiam cih pen tuni-in ah a lamdang takin ah Topa in hong hopih ngiat ta hi. Ute naute, lamdang lua hi. Leitung khua hun zuan zia i et tak ciangin, la khempeuh i et tak ciangin ah bangmah tawh a kileih zo lo. Ute naute, i innkuan i nupa sung, i u i nau sung, i pawlpi sung, i ngam i lei sungah ute naute, na i sap i sep takteh, i pil leh zong i pilna ciang tawh i sep zah, i sep theih zah ciang om ding hi. I siam leh zong i siamna zah tawh i sep theih ciang om ding hi. Ahi kei leh zong Pasian i hong piak zahzah, i hih theihna zah tawh i hih theih ciang om ding. Ahi hang tua ciang bek tawh ciangtan kinei. Nupa kikalna zong it a i kiten hi hang, ciangtan itna na leh hong kiam thei hi. Ute naute, tua ahih manin ah tua leh bang ahi a, i kisap bang, bang ahi ciang bek mah kisem thei. Pil hi leh i pilna ciang bek kisem thei. Tua leh i siam leh i siamna ciang bek kisem thei. Ute naute, ngaihsun. Tua leh bang hi a siam thei lai kua? Van le lei a bawlpa bekin sem thei lai cih pen kithei. Tua in bang hiam cih leh tuni-in ah, tua in bang hiam? Tua van le lei a bawlpa kua hiam cih ngaihsun taktak ni. Ute naute, tuni-in ah Pasian itna Pasian loin gualzo lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua itna Pasian koi a om hiam ci mite in zong ta uh hi. Itna koi a om hiam? Itna Pasian koi a om uh hiam? Ci-in ah zong ta uh hi. Eite hong ki-itsak ding, eite hong kikhualsak ding, eite hong kigawm thei ding Pasian, itna Pasian koi a om uh hiam ci-in kizong ta uh hi. Tua itna Pasian in ah i Lai Siangtho sungah om hi. Halleluiah. I Lai Siangtho sungah Pasian pen itna hi ci ngiat hi. Tua hi leh hih Pasian pen itna hi a kici Lai Siangtho bu pen man ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nungta takpi hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah tuni i nuntakna sung a lamdangin ah Topa in hopih ngiat ta hi. Ute naute, khat veivei ciang gupna thu khong hong kigen tak ciang, hong gente mah bang thei khin liang hang hi. Tel lua kisa mate. La bang kiphuak hi. Gupna thu tel lua kisa in ah ka cimtak a, gupna thu gente zong ka awlmawh kei a, a ngeina bangin ka seh lel hi. Ute naute, tuni-in ah gupna thu gente zong, oh, khat in sermon leh ahi ding mah, khat in sermon leh, oh, tua sermon, tua a sermon Pasian kammal pen a sim ma na leng ama thu thei na hih manin, ama black kong en kha na hih manin, tua na etkhak tawh Pasian kammal na sungah hong tu thei lo hi. Tua hong tu thei lo ahih manin Pasian kammal sang a dingnu a dingpa thupisak zaw na hih manin na sungah, na lungtang sungah tua Pasian kammal hong lut thei lo hi. Tua ahih manin khaici vawhpa in suang lakah a kiak khaicite peu kik hi a cihte ahi. Tua ahih manin tunin hih tengah Pasian kammal hong kigen nak leh a dingnu a dingpate ngaihsun kha kenla, Topa kei bang hopih kiding na hiam? Topa kei a dingin tunin bang hopih ding hiam? Tunin hih tengah sermon ding pen in ah, tunin ah Topa kei a ding bang hopih ding na hiam ci na lungsim kongkhak honsak koih in. Halleluiah. Halleluiah. Topa in hopih ngiat ding hi. Tunin ah hun nunung sungah a lamdangin Topa hopih kisithuai hi, ute naute. Lamdang takin kisithuai hi. Na zi zong sit mai in, na pasal zong sit mai in, na tate zong sit mai in. Ute naute, Jesu hong pai ding nai mahmah ta hi. Manin ah tunin a lamdang takin kisit ding hun hi ta hi. Tunin ah Topa in hopih ngiat ta hen. Tunin hopih ngiat ta hen. Tunin a lamdang takin na lungsimte hong ngiat in. Itna Pasian kisam hi ci-in mite in zong ta uh hi. Tua itna Pasian koi ah om a hiam? I Lai Siangtho, thu um mi nang le kei Khristiante i Lai Siangtho hi. Hih Lai Siangtho sungah itna Pasian om a, tua itna Pasian bekin eite hong gualzosak ding a, tua itna Pasian in na khempeuh hong lumlet zo bek ding hi. Tua in kua hiam cih leh Jesu ahi hi. Halleluiah. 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 Tuni-in ah i Pasian itna khat veivei lungngai in hi lehang lamdang in ah lamdang hi. Ute naute, i Pasian maw a lamdang dan. Ute naute, i Pasian maw a lamdang dan. Topa'n tuni mahmah in a thakin ah biakpiakna tawh kisai in ah Topa'n hopihna, Topa'n hopihna, ka tanu aw, ka sisan hangin na mawhna mai hi, man hi. Ahi meihal biakpiakna, meihal biakpiakna hi hangin ah bang mai hiam ci-in ah tuni-in ah ka sungah question khat hong om hi. Ute naute, biakpiakna, tunu sisante hangin ah mawhna mai hi. Biakpiakna hi tua sisan hangin mawhna mai hi. Tua leh meihal biakpiakna e. Ute naute, i lungngai kha hia? Meihal biakpiakna e. Jew mite in ah thuciam lui hun lai in ah, ute naute, a lamdang dan. Thuciam lui hun lai in ah, tuni-in ah thuciam lui hun lai in ah Biakpiakna a luih tak ciang siampite in ah, amau mahmah siampite siangtho in, a gawh ding uh tuunote siangthosak uh a, a gawh ding uh keelte siangthosak uh a, ngansite siangtho nading a, a mawhnu a mawhpa i te i mawhna khempeuh tua tungah, mate, kisuanin tua tawh biakpiakna lui-in tua a sisan in ah mawhmaina ngah hi. Ute naute, siampite in kum khat in khat vei a lut tak ciangin ah mawhmaina, siampite in ah kum khat in ah biakpiakna a lut tak ciangin, a siampite mahmah zong a siangtho maw, siangtho lo, a siangtho kei le zong amau na leng zong, i Pasian pen siangtho lua, siangtho lua ahih manin, a lutte in ah amaute a siangtho kei le amau na leng zong tua mun a si lai uh hi. Tua ahih manin ah siampite in biakpiakna a lui ding tak ciangin, a kawng uh ahi zong, a paupum tungah khaute kihenin, tua khaute a kihenna panin ah amaute hong pusuak kik maw, hong pusuak nawn lo. Hong pusuak kik kei le khau tawh kaih ding amau ready sa om uh hi. Bang hang hiam cih leh i Pasian siangtho ahih manin, ute naute, i Pasian siangtho ahih manin, tua bang dongin ah nidang hun lai le Jew mite thuciam lui hun lai in tua bangin ah a kihih hi. Tua ahih manin ah i Pasian siangtho ngiat ahih manin, tuni in zong tua Pasian siangtho pen nang le kei bangmah hun amah tawh a kizom thei lo mite ding i hi hi. Bangmah hun a siangtho pen hang i cih hang amah tawh kizom thei lo ding hi hang a, tuni Lai Siangtho sia i sim le hang i theihsa vive hi napi in, bang hang den ah nuseuh nu Bible study i nuntakpih lo tampi tak om. Tua hi ciangin Pasian a thei taktakte in ah a thupiak zui ding hi ci, nuntakpih nai maw? Tua hi ciangin nidang hun lai in ah, nidang hun lai in ah biakpiakna mawhmai nadingin ah sisan kigo a, ute naute, na ngaihsun kau hiam? Tua bek tawh kum khat mai ahih leh tuni Jesu sisan hangin ah tawntung a a maina thu, tuni lunghimawh lo kha, lungdam lo kha ahi ding mah hi ci-in na om kha hiam? Hoih tak, hoih takin kingaihsun kik in. Sisan hangin mawhna mai, tua leh meihal biakpiakna hi. Ute naute, koi ciangin i la hiam? I Jesu pen koi ciangin i la kha hiam? Sisan luanna in mawhna mai hi leh, tua leh bang hang meihal biakpiakna kipia? Meihal biakpiakna i cih tak ciangin ah, siampite in meihal biakpiakna ci a sate uh mei tawh hal in ah, tua pen namtui sakin meihal biakpiakna pia uh hi. Namtui sak ahi, namtui sak. Sa i huan ciangin a nuai panin a mei i hal tawh a sa namtui hi ven maw? Muingim nam hi ven maw? Tua tawh biakpiakna a pia uh hi. Tua leh meihal biakpiakna i cih ciangin a bang gen nuam ka hi hiam cih leh, meihal biakpiakna cih ciang Jesu hangin ah, ute naute, i mawhna a mai bek hi lo, dikna i ngahna, namtuina i ngahna, halleluiah, sianthona i ngahna. Pasian in ei pen pahmai hong sa lua hi tai ve. Pasian in ithuai hong sa lua hi tai ve. Namtui hong sa lua hi tai ve. Kua hang? Jesu hang. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, i lungngaihsun kha hi. I Pasian in maw hong it lua hi ven. I Pasian in maw pahmai hong sa, hong it bek hi kei, pahmai hong sa lua hi ven. I Pasian in maw nang namtui hong sa lua hi ven. Halleluiah. Kua hang? Jesu hang. Jesu sepna hangin i Pasian in namtui hong sa, nang pahmai hong sa lua. Halleluiah. Pahmai hong sa ngaungau hi zen ahi ve i Pasian in. Namtui hong sa ngaungau hi zen ahi ve. Nang ci le sa tawh na kingaihsut ciang i namtui zo hia? Namtui zo lo. I hoih zo hia? Hoih zo kei mah. Ang Jesu hangin ah tuni i Pasian mai-ah midik a ngahte, namtuina a ngahte, halleluiah, pahmaihsakna a ngahte hi zen ahi ve hang hi. Amen. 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 Ute naute, a lamdang dan hoih takin ah, hoih takin ah khua ngaihsun ding hi hang, hoih takin ah Pasian kammal lungngai ding hi hang ci-in ah kizawn phapha nuam hi hang. I Lai Siangthote sim le hang, bang na om hiam cih leh hih Tha ka ngah phadeuh Korin nihna lian 5 neu 21na bang na ci hiam cih leh, Khrist tawh i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh a kibangin midik i suak theih nadingin mawhna a nei lo Khrist pen eite tangin Pasian in mawh nei mi a suaksak hi ci. Amen. Amen. Lamdang dan, hih itna i cih khong maw, lamdang sa semsem kai ve. Leitungah maw, itna khong pen mi khempeuh i kisap mai. Hih Pasian kammal i lungngaih ngai tak ciang maw, Pasian kammal i simsim tak ciang maw, Pasian thu kong lung ngaingai leh maw, a lamdang dan, Pasian pen lamdang, ka gen dan ding zong thei lo, lamdang citak a lamdang hi mah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in leitungah a kisam penpen mah kong pan hi zen ahi ve. Innkuan sungah maw, i minam sungah a koimah khempeuh a kisap pen itna hi zen ahi ve. Ute naute, hih itna pen i kisap penpen, i kisap pen tu bangah kisam phadeuh, kisam phadeuh lai ve. Tua itna i neih ciang na khempeuh tua itna in khup let zo hi a cih khong tun ka phawk khak khakte, Jesu in a itna in note a na mawhnaute bangmah hi vet kei ve aw. Note i khialhna ciangciang kei a kong itna lian zaw ve, ci hong hopihpih nei zen hi ve. Pasian kammal in maw, tu bang hong hopihpih zen ahi ve. Tu hun deuhdeuh ciangin ah i ngam i lei khawng bangah i ngaihsut tak ciangin ah bangci thang bang a si le nai tawh a om tawh mate. Hoih lohna bekbek, guai ki-elna bekbek, kihazatna bekbek om hi zen ahi ve. Bang cih ding tuate? Nang na pum na thatang tawh na do sawm le na zawh lo ding. Thak den ni dangin ah, hehnep tutpihna na Topa nong hopih ci ding ka hiam? Hehnep tutpihna hong suak khat bang gen ngei ka hiam? Tu dong mah hong suak inteh mangngilh thei keng. Heh luatna cih khong, thangpaih luatna cih khong kizosak kha kei un aw ka cihcih mah bangin ah, tunin tuate pen maw, i galpa vanzat ngiat ahi lam pen tel citak tel ka hih manin ah, tuate peuhmah ei midikte, Pasian thu um mite, tuate peuhmah heh thei mah hang. Mate, heh thei mah hang, thanem thei mah hang, gilo thei mah hang, kitawng thei kha mah hang. Ahi hang tuate ni tumsak lo ding. Tuate khempeuh ngaihsun ding hiang. Topa, kei hih zah hihte mawhna, hih bang lellel sang kei mawhna lian zong maisak zo na hih leh, nang nong Pasian itna i tel taktak leh tuate pen damdam a, tu le tu zong damdam a hong beibei mawh maina, maisakna hong om, thakhat thu zong damdam a hong beibei. Nu hi zen ta, nu lel tak aw i cih hun hong tung ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, khat veivei ciang maw, i hehna khong ultungsak lo. Kisai lopi khong, kuaman zong pau nai lopi khong, ei pen pum heh kei pong maw. I om thei hia? Ki om thei lua, ei nang hong ci zong hi kei, kei hong ci zong hi kei. Khat i pau khong lak kei in kiheh kei pong maw kei. Om thei lua hi ve. Tuate pen Pasian deihna hi het lo, Kha Siangtho a hi het lo hi cih pen tel in hi leng, thakhat thu ah Jesu min tawh nial thei hi hang. Tun Jesu min tawh tuate nial thei lua hi hang cih pen tunin ah kigen phapha nuam. Thu um mi nang le kei tunin ah khangal i do ding tampi tak om hi. Tuni khangal i do ding tampi tak om hi. Tua manin ah na khangal do ding pen a gamlapi pan zong hi pah lo ding. Na kim na pam pan, na innkuan sung pan, na zi tung pan, na pasal tung pan, na tate tung pan zong hi lel hi. Ahi zong tuate mawhsak ding hi zenzen lo hi. Ute naute, i heh khit takteh i pau khong zong bangci a hoih hong suak nawn lopi. I ngaihsutna zong hong man nawn lo dih zen hel zen hi ve. Ngaihsun vo. No zong hi ngelngel hi. Na heh khit uh ciang na ngaihsutna man nawn peuhmah lo hi zen. Tua mun ah i galpan mun a luah hi zen ahi ve. Tua mun ah i galpan mun la lian pah hi zen. Tua hi ciang ei pen Pasian in ah bangci a hih Rom lai khat sungah, Rom lai khat lian 8na sungah bang om? Nang pen, note pen a gualzo pente hi uh teh hong ci zen ahi ve. Ute naute, Pasian kammalte lung ngaingai leng maw, a gualzo pente hong ci hi ei. Ei bang hang lungkia den kei ding? Ei bang hang thanem den kei ding? I Pasian hi a gualzo pente ci ei ahi lel lo maw. Halleluiah. Tua hi ciang tua kikal ah nang bang hang a gual lel kei ding? Tua pen nang na khangal na do ding a kisam na nei hi. Halleluiah. Tua hi manin i khangal i do den ding kisam hi. Nisimin tu laitakin a hoih na kisak hang, den ciang hoih zo lo thei hi teh. Tua hi ciangin na khangal do den in. Thu um mi nang le kei ngo do den in. Na heh ma in do den in. Na thangpaih ma in do den in. Halleluiah. Tua in na kha khat tawh khat hong khang toto, hong khang toto ding na na hi hi. Na kha lamah khang toto ding hi. A tawpna gualzo ding na hih manin tuate na nuihsan ta ding hi. Halleluiah. Na haksatnate nuihsan lel ding hi zen ahi ve. Amen. A laisai tua hun khawngah ka heh khawng na kha i vai lua, kici hithiat ta lel ahi ve. Nu na kha i vai lua sing, haksa ka sakte tawh khawng na kha i, Jesu tungah ka sot loh hang hi zen ahi ve, kici hi lel ahi. Bang hang? Pasian kammal in note pen a gualzo pente hi uh teh ci-in room sungah nang at sitset hi. Tua hi manin nuntakna sungah a kisam ei hi hang. Den in ah Bible study hong nei Nu Seu No zong nakpi takin lungdam hi. A hingtang biakpiakna hong gen hi. Rom lian 12 a neu 1na, 1 le 2na sungah om hi, ute naute. Tuni in tua a hingtang biakpiakna i cih bang hiam? A hingtang biakpiakna ci i ngam, a tom nin gen i gamtat hi. Ute naute, Pasian in ah ei pen, Pasian in ah ei pen hih ciang hong koih nuam, hong koih zenzen, hih ciang bek hi zenzen lo. A hong kah toto sak nuam, hong kah to sak ta. Jesu tawh i kibat dong a om ning deih hi zenzen ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, lamdang dan, Pasian hong itna lamdang. Pasian in maw, a lamdang dan, gen gen, gen cim thei keng a cih a man lua hi ve. Ngutate ahih leh bangci, a ngu ding, a that ding, a susia ding hi ve. I Pasian pen, ei Pasian pen maw, a niamte a lamto pa hi zen ahi ve. Amen. A niamte a lamto pa, a cimawh a dong tuakte a huai pa. Halleluiah. Halleluiah. Cih nading thei lo hi na, lungmang bangbang a om, a om cikte a domto pa ei Pasian hi. Itna Pasian hi tua pen. Ute naute pen tua pen leitung a kisam ei si. Tua pen thuman thutak e. Tua pen thuman thutak Pasian. Tua Pasian in hong it luat man ama Tapa Jesu hong piakna pen i mawhna khempeuh a maisak ding, ama kiang i tun theih nading itna tawh hong sapkikna hi. Ute naute, tua pen thuman thutak Pasian i a nungta Pasian ahi ngiatna tunin kigen phapha nuam ing. Midangte i galte hi zong, midangte i Pasian ahih leh, ute naute, tua hi, tua hi ci lo hang. Mite susia ei. Maw, mite susia ei. Mi cidam kim lai zong a dam lo sak thei zong om ei. Mite biak Pasian. Tuni ei Pasian ahih leh maw, hong lam toto hi zen ahi. A cimawh a dong tuang, a lunglem mite tha hong pia den. Thanem a kisa mite ka ta tho o. Maw, dena i worship sungah om mah bangin ah, nang tawh hong om khawm ing, lau kei in ka tanu, hong om khawm ing aw. Bang lunghimawhna nei na hia? Kei nang hong ompih dingin nang ei om ing. Bang lunghimawhna, na tate a ding maw, bang haksatna nei na hiam? Na mailam a ding maw, nang bang haksatna nei na hiam? Tuni kei ka om hi, nang tawh kei ka om khawm hi. Na ka, a dikna zia lam khut tawh hong makaih den i Pasian hi. Amah pen itna Pasian hi ngiat. I Pasian in eite pen hong nguai den. Hong neng cipcip nuam hi lo, i Pasian pen hong lam sangsang, hong lam sangsang nuam i Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Lamdang hi i Pasian pen, lamdang hi. Ute naute, khat veivei ciang pangpa na kisa uh hiam? Thanem na kisa uh hiam? Maingal zo lo na kisa uh hiam? Ahi kei leh bangmah thei lo lua in lungneu na kisa uh hiam? Ute naute, tuate tawh om cip kha kei in. I Pasian mitsuan in nang a ding lampi mah hong hon veve ding hi. Halleluiah. Nang i lametna pan hong pai kei leh zong a dang lampi hong hon veve ding hi. Pasian kiangah ko ngiat in. Tuni i Pasian ahih leh hong lamto nuam i Pasian hi. Hong it ngiat i Pasian hi. Hong pom ngiat i Pasian hi. Halleluiah. Hong huai ngiat i Pasian hi zen hi ve. Amen. Amen. Tua hi mah i Pasian in ah nang hong nusia peuhmah lo hi. Kei hong nusia peuhmah lo, hong lamsang ding hi. Amah kiang ko ngiat hi. Tua i Pasian pen van le lei a bawl i Pasian, na khempeuh a piangsak i Pasian, na khempeuh vantung leitung amah khut sungah koih i Pasian. Uplahna ding om lo, muanlahna ding om, sem zo lua ding hi tuni in ah. Amen. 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 Tua hi mah i Pasian kiang ko ding, i Pasian nungta hi. Halleluiah. I Pasian nungta hi, ute naute. Lamdang hi. I Pasian pen lamdang citak. Ka gen dan ding thei nawn lo ka ciang, i Pasian pen lamdang hi citak. Ka gen dan ding bei, bei, bei ka cih ciangah om lo lo. Nasia lua ei kam in cin lo. I Pasian pen lamdang hi, ute naute. Uplah muanlahna ding om peuhmah lo hi. Ei pen zong hong it lua ahih manin ah a gualzo pen ding hong koihte hi. Tuni in a gualzo pen dinmun nak om nai kei leh tuni in ki-ap pha lai in. Tuni in Pasian in a gualzo pen dinmun hong koih nu hi teh. Hong koih pa hi teh. Tuni hong lamsang i Pasian hi ngiat hi. Hong nuai nin i Pasian hi peuhmah lo hi. Gen phapha nuam hi. Hong tawisang nuam ngiat i Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah nang le kei khatvei lungngai pha ding hi hang. Ka upna bang ciang um ka hi hiam, mate? Ka upna bang ciang um ka hi hiam? Kei hih ciang ka tun bang hang? Ahi kei leh biakinn ka pai. Tuni in ah ka Pasian om takpi hiam? Om takpi kei hiam cih a hong sengkhawh kul hi. Ute naute, Topa'n hong hopih ngiat ding. Amah a naite, amah a sapte kiangah Pasian om hi ci ngiat hi ven. Amah a nai hi ci ngiat hi ven. Amah a sam, a samte dawng hi ci mawk hi ven. Tua hi ciangah i Pasian hong sam ngiat ding hi mah, amah nai ngiat ding hi hang, ute naute. I dongdawng takpi ding hi, ompih takpi ding, hong gualzosak takpi ding hi. I ngaihsutnate zong a lamdang in ah hong khan ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I ngaihsutnate zong khat kis, tua na leng zong i Pasian in hong huh ding hi lai hi. Oh, amen. Amen. Bangzah ta hampha hiam? I hamphatna kitel lo hi hang. Maw, Pasian thu sungah, Pasian gupkhiatna sungah i hamphatna tel lo hi hang, ute naute. I hamphatna i tel zahzah, hih tan na tel le hih tan na lungdam ding hi. Hih zah na tel le hih zah na lungdam ding hi. A sang na tel le na tel zahzah na lungdam ding hi. Amen. Amen. Ute naute, Pasian piaksa hi lo maw? Pasian in ei a ngawl zo pente hong cihsa hi lo maw? Pasian in ei a hat pente a cihsa hi lo maw? Bang hang ei, bang hang ei hih ci hi hiam? Tuni in ah i Pasian seng khawng ngiat hi nge, Topa aw, nang kei Pasian hi teh. Tuni in ah na koihsa mun ka hamphat nadingte, nangma koihsa, nangma in nong ngah dinga ngam nong luah dinga nong koihsate tuni in ah Jesu min tawh la ngiat ding hiam, ka um hi ci ngiat ding hiam, ute naute. A lamdang Topa nong hopih ngiat ding hi ci-in ah tuni in ah gen phapha, gen phapha nuam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah nang le kei pen a ngawl zo pente hi ngiat hi hang. Pasian it nu, Pasian it pa, Pasian it nu it pa bek tham lo, ama ngam, mate, ama ngam a luah dingte, tua bek tham lo Pasian in namtui hong sak ngiatte hi zen ve hang. Hih meihal biakpiakna bang lamdang sa mahmah hi. Bang hang meihal biakpiakna kizang hiam? Bang hang nidangin a meihal biakpiakna kizang? A namtui ding a deih hi zen ahi ve. Namtui ding deih ahih cianga meitungah sa a ki-em hi zen ahi ve. Tua pen meihal biakpiakna kici ve. Tua ding dongah Jesu in sepsak ve. Tua Jesu sepna tungah ei pen Pasian mai-ah namtuina a ngahte hi ve. Amen. Pasian in ei pen ip lah lua e. Amen. Pasian in nang pen ip lah lua e. Pahmai hong sa ngaungau, namtui hong sa ngaungau hi zen ahi ve. Kua hang? Jesu hang. Amen. Amen. Tuni in ah a lamdang Topa in hong hopih ngiat ta hen. Hebru a lian 10 a neu 10na bang na ci hiam cih leh, Pasian deihna bangin Jesu Khrist ngamta a, a tawntungin a kimang paisuak dingin ama pumpi biakna in khatvei a kipiakna hangin eite khempeuh i mawhna panin a siang ihi hi ci. Amen. Amen. Ute naute, Pasian kammal lamdang hi. Ute naute, laibu vutthu sim bangin a om hi lo hi. Hih Pasian kammal tua kong sim pen a nungta hi, a takpi. Amen. A takpi e tua. Lai i sim a, Kawl lai, Mang lai i sim bang ziau hi lo hi. Vutthu khat i sim bang ziau hi lo hi. Tuate zong man thei, zong man lo thei. Ute naute, Pasian kammal e nungta hi manin khatvei a kipiakna tawh i mawhna mai ci a mai hi tai lo maw? Tua pen a takpi, a takpi, a nungta takpi. Amen. Amen. Tua ahih man hih pen Pasian in hong it lua ahih man, ama kiangah bangci in ah hong kai kik thei ding, ama kiangah bangci hong tung kik ding, ama hong bawlsa mite it lua ahih man, ama kiangah bangci hong tun kik ding cih pen ngaihsun ahih ciang i hih zawh ding hong bawl hi zen ahi ve. Amen. Tua i hih zawh ding pen Jesu sepsate upna hi. Amen. Amen. Tua tawh aman hong kai kik hi zen ahi ve. Tua ahih man Jesu septate tangthu bangin na ngaihsun kha hiam, ute naute? A hih nop le hi hen aw, a hih nop kei le hi kei aw, na ngaihsun kha hiam, ute? Lauhuai hi tua dinmun. Ute naute, a takpi hi, Pasian nungta hi. Tua nungta ahih manin, Pasian kammal nungta ngiat ahih manin, Pasian kammal vang nei ngiat ahih manin, Pasian kammal kip ngiat ahih manin, mi tampi takin tua Pasian kammal pen bangci, bangci, nawngkaisak den, do den ngei zen ahi ve. A nungta lo khat hi leh nak do lo ding, koihcip lel ding ve, bei lel ding ahi ve. Ahi, Pasian kammal in nungta lua ahih manin, om, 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 nungta bei thei ngei lo ahih manin, nungta ngiat ahih manin, mi tampi takte in, thu um lo mi tampi takte in i Lai Siangtho do hi zen ahi ve. Tua a dona khong tawh ngaihsun taktak in a nuntak man hi lel ahi. Halleluiah. A nuntak man, a hin man hi zen ahi ve. Thuman thutak ahih man hi ve. Tua pen i galpan haza lua ahih man a do hi zen ahi ve. Amen. Tua ahih manin i Pasian kammal nungta hi, ute naute. I Pasian nungta hi. Nungta takpi hi. Amen. Om takpi hi. Tuni in ah a lamdangin Topan hopih ngiat ta hi. Lunghian nading zong om kei. Ute naute, lunghian nading zong om lo hi. Nungta hi. Bang hang? Ama kammalte khat khit khat zong khat tangtung hi ve. Hih hun a ki-at hun bang hun hi ding hiam? Ngaihsun dih ve vo. Tun tangtung ahih leh ngaihsun dih ve vo. Nungta hi cih pen teti om ngiat, nungta ngiat hi cih pen kithei ngiat hi. Ute naute, um lah lo ding hiam? I Pasian hong itna tel um lah lo ding hiam? Muang lah lo ding hiam? Sang lah lo ding hiam? I Pasian in hong it lua, ama bawlsa mi nang le kei hong it lua ahih manin, bangci leng ka tanute, ka tapa kei kiang hong tung kik zo ding hi hiam? Kei kiangah bangci hi leng hong pai zo ding ahi hiam? Kei kiangah bangci leng hi zo ding hiam? Ci-in ah aman gelsa nei a, tunin tuate in ama tapa mihing bang hong piangsak a, tua mihing hong piansakna panin ah ama tapa mawh nei lo kilkel pen nang le kei mawhna tang tua tungah kisuan a. Amen. Sianthona na ngah hi. Amen. Tua sianthona in i Pasian siangtho ahih manin Jesu in hong sepsaksa sianthona diknate in, sianthona diknate in nang siangtho khin, kei siangtho khin ka hih manin i Pasian tawh i kigawm kik thei ta hi. Halleluiah. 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 U ne naute, a lamdang thu. Ngaihsun ni le a lamdang thu hi. Lamnoih takin a khat veivei ciang maw, hih i banga i khaici vawhpa in a, a daina a tuah hi manin vasate in bangci, bangci vasate in tu in tuahkhia. Ute naute, Pasian kammal hih ziau a na ngaihsun le hong kituaksak kik ding hi. Ute, hoih tak ngaihsun in. Kiplet in, a thukna koih in, na lungsim na lungtang tungah i Pasian kammal koih in, thuman thutak hi khial lo ding hi teh. Amen. A daina a tuah ci ka zaksa hi a cin a, tuni takin na zakin na ciah ciang inn pan na mangngilh leh vasate hong tuahsak hi. Tua ahih manin na lungtang tungah tuat in, thuman thutak hiam cih zong kan in, dong sim in, Topa'n hong hopih ding hi. Nungta hi. Pasian kammal sim in, nungta hi. Hong hopih ngiat ding hi. Halleluiah. Hong hopih ngiat ding hi. Na sesel gu paina zong sim in, hong hopih ding hi. A lamdang hong hopih ngiat ding hi. Topa'n hong hopih ngiat ding hi. Kei bang zani tak thak a hopihna ngah lian kei. Bang ngah, kei tung pan hi tuan lo. Hopihna ngah. Bang hang hi, bang hangin ahi, mi khat tungah 5000 kipia in a, mi khat tungah 2000 kipia, mi khat tungah bang hang 1000 kipia hiam? Tua leh 1000 a kipa, a pia pa in a, nang pen ci ve maw? Nang pen na sep loh in a, a deih sum deih pa hi teh ci ve maw? Tua ciang ken bang ci, lawmte tawh kikum ngiai nga kikum, Topa hopih in a. Aw, tua leh hihte bang a deihna hi ding hiam? Tua leh i siamna zah in a Pasian in talent hong piak zah cih pen sang thei. Maw, sang thei. Tua leh bang hangin a 1000 a pia pa in a, bang hang 1000 a pia pa in, bang hang tua ci kik hiam, a Topa kiangah tua ci kik hiam ci. Lawmte khat in a, hong gentehna, hong gen tak ciang kei ka sungah Topa'n hopihna khat hong neisak lian e, hong neisak lian in a, tua pan a ken, aw, hi zen ta. Ci-in a, Pasian in a bang hong gen hiam cih leh tua pen 1000 a pia pa in bang hong gen hiam cih leh, na i tate tawh hong genteh se. No na tate uh a hun a cin tak ciangin a, Pasian in ama hi leh a hun hong kikhelsak in teh ci-in a, a koih ziaute hi ci. Pasian in a ci, i tate pen pattah ding pen i sep ding a kilawm om hi ci. Ahi a kikhelsak taktak ding Kha Siangtho hi mah, Pasian hi mah. Ahi zong i pattah ding a kilawm a kituak om hi hong ci-in a. Tua tawh hong gen lian tak ciang kei zong pau e. Aw, hi zen mah a Topa. Hihte mun neng ah zong a kisam hi zen a maw. Topa Pasian kammal cih khong maw, hoih takin a lunglut in a om hi lecin maw, na kim na paam khat peuh in zong hong gen ziauna tawh pau ding hi teh. Tuni-in a thei ding hi teh, ute naute, i lunglut ding, kongkhak i hon ding kisam lua hi. Aw, hi mah zen ta. Ei i sep ding, Pasian in sep ding hong piak om a mate. Pasian in tua sep ding hong piakte i sep ding Pasian in deih hi. Denin zong dah Bible study a gen, Pasian in sep ding hong piak om hi eite tungah. Ahi hong gupna ahih leh ei sep hi kei, Topa Pasian sep hi. Ahi zongin a sep ding hong kipiak om hi. Ka tate pen ka pattah loh hang a hun a cin tak ciangin a, kei hi kei, Pasian a hi, Pasian khel en teh, tuate tawh kibang hi ci. Tuate tawh i na sep ding om hi, na pattah ding i tate om hi, i pattah ding om hi. Tua ahih manin nang sem lo na hih, nang hih lo na hih leh, ute naute, tua ahih leh na talent Pasian hong piak, na talentte Pasian hong piak sep ding a kilawmte sem lo na hih manin bangci kilaksak in a 5000 tungah kipia hi. Ute naute, i nuntakna sungah lamdang, a lamdang. Topa hopihna i cih pen lamdang hi. Ute naute, lamdang hi. Piakkhiatna zong lamdang hi, ute naute. Hih piakkhiatna mi pia ta cih pia kha kei in. Ahi hang na sungah a om leh pia in, ute naute. Pasian hong sawl ahih leh pia lecin na kizawhzah na piakna in nang sung mahmah lungdamna om hi ve aw. Amen. Amen. I sung mahmah lungdamna om hi zen ahi. Kuamah tungah om kei, i sungah lungdamna om. Na lungsim, i lungsim sungah Pasian in a pia den a zong sawl hi kei, hong sawl hun om hi. Hong suak velvan hun om hi. I piak nop ngeungau hun om hi, ute naute. Tuni in a tua hun tak ciangah mi in pia kei e ci kha ken, mi in pia e ci kha, mi tungah kinga kha ken. Nang hong sawlpa tungah kinga in. Halleluiah. Halleluiah. Tua in nang sungah lungnopna hong pai ding hi. Halleluiah. Ute naute, lamdang hi i Pasian. Tuni in a, a lamdang takin a Topa in hopih ngiat ta hen. Tuni in a i Pasian kammalte nungta ngiat hi. Lamdang hi, nungta hi i Pasian kammalte tuni in a. Hong hopih hi. Na tate, innkuan sungah ute naute, na thatang zawh pa na hihna tawh, na papa hua zangin na hih leh, na hih zawh ciang om kha inteh. Nu na hihna tawh na nupa hua na zat leh na hih zawh ciang om kha inteh. Ute naute, u na hihna tawh na hih leh na hih zawh ciang bel om kha, hong kiman ciang om inteh. Na pilna tawh na sep leh na sep ciang hong kiman ciang om mah inteh. Ute naute, a tawntung kihih zo lo hi. Ahi tawntung a hih zo pen itna bek hi. Halleluiah. Halleluiah. Itna bekin na khempeuh zo hi. Ute naute, i tate zong maw, na heh na hilh leh hong mang het lo ding hi. Hehna khong tawh na hilh a, ngawt hihna khong tawh na hilh hong mang lo ding hi. Bang tawh hilh ding na hiam? Itna tawh hilh ding hi teh. Amen. Na itna theisak ding hi teh. Na itna mah tawh hilh lecin hong kikhel ding hi. Ciangkangte i zat sang Topa in ah bang hopih hiam cih leh, ciangkangte, na khutte, numeite sungah hi si. I heh lua ciang i khut a pai si. I khe zong pai thei lai e. Heh lua. Khat veivei ciang deihsak lua ci pongmawk ahi a, i deihsakna sang i heh sang, i hehna na sia zaw i ci a pai hi ve taktak. Tua hi ciangah khat veiveite tuate i zat sang, ute naute, i khukte zangin khuk dinin ah Pasian hehpihna, Pasian itna hong tel le maw, i tate ei hilh a kul nawn lo. Amen. A lulu, a lulu hong hoih ding na hi zen. Amen. En deihsak lua tua i cih takte i tate hilh lo ding, tai lo ding cihna hi zenzen lo. Ute naute, khat veivei ciang deihsak lua liang ut bang a hih ngawp khak khawng i ngaihsut kikte tuate ding na hi lo zaw in ah, Pasian kammal tawh kituak a mete, Pasian kammal in bang ci, ta heh luat dingin hih kei ci e Pasian kammal in. Tua i ciah tuate khawng ngaihsun in ah i khukte ei kiniamkhiat in ah, i khukte zangin ah Pasian mai-ah kiko hi leng i tate khawng hong kikhel baih ding na hi zaw. I zite khawng, i pasalte khawng, amen ah, i sanggamte khawng hong kikhel baih ding na hi zaw. Ei thangum hanna, ei hanciamna khawng i sak na hih zawh ciang bel om mah inteh maw, na hih zawh ciang om thei mah inteh. Ahi zong hih zo suak lo ding hi teh. Bangin zo pen hiam? Itna bekin zo hi. Tuni na itna bekin zo hi. I tate tungah itna kha, nu le pa tungah itna kha, itna bekin zo. Tua i ciah i Pasian kammal in ah, itna in ah khup le zo a cih khawng pen tel phapha, tel phapha kai ve. Amen. Tuate kua itna, tua itna pen nasia lua i ciangah, tua itna pen vanglian lua, tua itna pen nasia lua i ciangah, tua itna in zawhlah a nei lo hi zen ahi ve. Amen. Tua itna bekin a zo hi zen ahi ve. Halleluiah. I innkuan sungah tua itna bekin hong zo ding hi. I pawlpi sungah zong i tua itna bekin hong zo ding hi. I unau sungah zong tua itna bekin hong zo ding hi. I nupa kalah zong tua itna bekin hong zo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I tua itna koi teng pan hong pai hi hiam? I Pasian kiang pan hong pai hi. Amen. Pasian pen itna hi. Tua itna in leitung buppi zo hi. Halleluiah. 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 Tua itna a ngah kim dingin ah i biak Pasian in thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. La khat mete, la khat dena, Nu Cin Tawite i lasak la pawlsak pen mete, Jesu thu gen nuam ing a cih pen i vekpi in ah dingin ah tua khit ciang tawpna thungetna tawh hisak ni aw.